Cyhoeddwyd y rhifin cyntaf o Hebog yn Ebrill 1968. Gerald Lloyd Owen oedd y golygydd a chai 4,000 o gopïau i dosbarthu a daeth Jess Malone y cowboy, Sargeant Bebb y milwr a Dai Prydderch y detectif yn arwyr newydd i fechgyn Cymru. A'i dati gisio apelio i'r merched efo llunos gafodd ei gyhoeddi yn 1972. Gerald Lloyd Owen oedd eto'n gyfrifol am y comic yma, ac mae'r lluniau o'r pin-ups Cymreig oedd ar dudalen gefn bob rhifin yn dangos i ddawn i gyfleu cymeriad ser pop y 70au, a tydyn nhw wedi heneiddio dim yn actyn. Cyhoeddwyd Sponcyn yn Mai 1980, cael 6,500 o gopïau i dosbarthu. Surprise, Winnie Wirion a Capten Penwaig oedd rhai o brif gymeriadau Sponcyn. Welwyd yr rhifin cyntaf o Penbwl yn 1988 a dyma gychwyn yr arfer o brynu cartwnau rhyngwladol fel y Smurfs a Sam Tân a rhoi lleisiau Cymraeg iddyn nhw. Wcw ydy'r comic misol Cymraeg erbyn heddiw. Wel, mae'r cyfnod yma yn gyfnod eitha cyffroes yn ddiweddar lawr yn ystod y flwyddyn a hanner diwetha. Mae Wcw wedi dathlu i gamfed rhifin yn ogystal â'i ddegfed pen blwydd, felly mae yna ddathliadau wedi bod. Mae Wcw o'i ffrindiau wedi anelu at blant rhwng 2 a 7 oed, ond wrth reswm mae'r ystod oedran yn gwahaniaethu rhwng rhai sy'n dysgu Cymraeg falle ac ati. Ac mae hefyd llawer o oedolion sy'n dysgu'r iaith Gymraeg yn weld yn ddefnyddiol i ddechrau efo Wcw, rhywbeth hollol syml cyn dechrau symud ymlaen i rhywbeth anoddach falle. Y cymeriad diweddara i ymddangos mewn stribed gomig ydy Lewsyn Lwcus y Cowboy, ac mae hanes i anturiaethau o yn mynd i gael ei cyhoeddi erbyn yr Eisteddfod eleni. Cymeriad yw Lewsyn Lwcus o Ffrainc yn wreiddiol. Mae e'n mynd ôl i just ar ôl yr ail ryfel byd ac wedi ymddangos mewn cynifer o gyfrolau yn Ffrangeg ac erbyn hyn i ni wedi gallu dod â Lewsyn Lwcus i'r iaith Gymraeg. A beth arall fydd allan gyda ni cyn bo hir hefyd fydd Llio, cyfres newydd sbon o Ffrainc yn arbennig ar gyfer merched yn sôn am dreialon merch ifanc yn ei harddegau, perthynas gyda'i mam, cariad a hyn a'r llall. Beth i ni'n neud yw dod â rhai o straeon stribed gorau'r cyfandir i'r Gymraeg ac yn ni'n cael y ffeiliau gwreiddiol sydd wedi cael ei dylunio mor arbennig o dda o bobl yn yr Almaen, a Gwlad Belg a Ffrainc a gosod y testun Cymraeg ar ben hwnna a'i anfon ei gael ei argraffu.